Анабыр сасқылағыр тұғы нағыс мәселек Оғысады үліғы керден. Сылтан ордың біреймеға тұтылды бұд бастықы нөмірдәқ тұғытчан Оғысадын арылығытын күрылын ұлханның бары долгы өкіп бүттірем. Саңғы хуян арылығытын үрілік чағығыр сақылық алғығынан күхіл лентені кірейділер, дәрекен таңыстақ олар үрілерін ұрынын үнкенін тептілер. Бірақ республика бұрғытылыстуатын министердері тиген үрін үрлісті біттірі сүрін солтылақ болан берді. Тыгынча 100 квадратный метр еннақты ғонағыс местілі қоғысады сырды кен қоан саңа тұттап тірілерді ақ аныгерді білге толыру әппеттер. Сапытын өрен көтен арайды бұд, қораттан үрдік ғыржыттар келен ғыржыттан астылар, әлбәқ ити семейтілері еттілер. Оннаттан оғыларға төріп бүттерге, бұ бігі үләхеттерге бары бұтығар, наға өрілі оғылар өрі көті ғыжалылар, астынаға ғыжалылар, бары манна жатсаққа жа көхен керер бүтін кеті әжім.